ودعوة المسافر, новкъахочо дина долу доӀа а ду иштта жоп луш аьлла. Вайна юкъахь хийла хеза я цхьа матте дирзина лела, цхьаммо ша новкъа волчу хенахь, цу бухависинчуьнга олу: «ДоӀа делахь», олий, «ДоӀа делахь шена», олий. И-м хӀумма дац. Новкъа волуш ву, новкъахь хӀун а нисдала, тӀеӀоттадала тарло, тӀаккха вочух ларве аьлла. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь вайна билгал ма-даккхара, кхел юхатухуш дерг доӀа бен дац, тӀаккха и ахь дина долу доӀа бахьанехь, цунна тӀедала лерина вон, цу новкъахь авари хилар хуьлу иза, я кхин муьлхха зе-зулам, цунах и ларвала бахьана ду, хӀумма дац дам. Делахь хила дезарг, аса дӀавоьдучо шена доӀа делахь алале хьалха, и ала дезарг и буха вуьйш верг вара, цуьнга ала дезаш. Цу хьолах нийса кхеташ хилча. ХӀунда аьлча доӀан жоп луш верг хӀара буха вуьйш верг вац. ДоӀан жоп хӀара новкъа волуш верг вуй, цуьнан доӀан ду жоп луш. Цуьнан доӀан луш ду жоп. ХӀинца хӀокху буха вуьйшучо аьлча, хир дара иза нийса кхетаме: «Суна доӀа делахь, хьайн доӀанехь виц ма велахь, хьо новкъахо ву хьуна, хьан доӀан жоп луш ду хьуна», аьлла. Вуьшта аьлча хӀумма дацахь а дам, я шинне агӀор аьлча а дац галдаьлла хӀума-м. Делахь вай цунах нийса кхеташ хилча, аса дӀавоьдучо шена доӀа де алале хьалха, цул а хьалха сихо йийр ерг хӀара буха вуьсур верг вара ала гӀерта вай. Цунах нийса кхеташ вай хилча. ХӀунда аьлча жоп цу дӀавоьдучун, цуьнан доӀан луш ду жоп. И новкъахо хилча. Ткъа моццул хан чохь и новкъахо мел ву? Цхьанхьа ваханий иза? Ваханехьа, новкъахо моццул хан чохь хуьлу иза? Хьоле хьаьжжина бес-бесара. ЦӀа валлалц хуьлуш, юха шен цӀа валлалц новкъахо хуьлуш меттиг хуьлу. Цхьацца хӀума билгалдаьккхина, хӀоккхул аццул хан аьлла, шен цӀе тоьхна цхьа хан йолуш далахь, тӀаккха шен цхьа билгалдаьхна денош. Коьртаниг, хьо новкъахо ву я вац? Хьо новкъахо мел ву, хьо батте вахавеллехь а, хьо новкъахо мел ву, хьан доӀан жоп луш ду-кх, муьлххачу хенахь ахь динарг долу. Дийнахь, буса а башхалла яц, ахь дина долчу доӀанна жоп луш ду-кх. ТӀаккха доьхийла-кх ахь хьайна, хьайн дена-нанна, йиша-вешина, доьзална, бусулбанийн хьоланна, умматана диканца доӀанаш дойла-кх ахь тӀаккха. Мел бу новкъахой хӀора дийнахь а Мухьаммад умматехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? Церан доӀан жоп луш ду пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ткъа вуй и хӀора а доьхуш вай уммат хьал цу Аллахе, вай къоман хьал цу Аллахе, вай мехкан хьал цу Аллахе? Вуй и хӀора а, ша новкъахо мел верг, бала кхочуш я дагадогӀуш вуй иза? КӀезиг карор ву хьуна. Уммат хьал, къоман хьал муха дуьйцур ду, шен хьолан шена доӀа дан дага а ца догӀуш мел бу? Хьайга хӀоттехьа хаттар, хьо цхьана кӀирнах я бутт чохь мосазза новкъахо хилла хьох? Диний ахь доӀа хьо новкъахо волчу хенахь хӀоразза а, цкъа мукъана а? Ткъа хьан дан йиш хьо цу новкъахо волчуьра цӀа валлалц ма ю. Вуьшта аьлча, тахана новкъа вели хьо, новкъахо хили хьох, кхана бен цӀа вогӀуш вац хьо. И кхана хьо юха верззалц, хьайн шахьаре хьо тӀе ког ахь баккхалц хьо новкъахо ву. Цу ерриге хан чохь, и дерриге хьан дӀадахана долу сахьташ, и де, буьйса а хьан, ахь муьлххачу хенахь ши куьг айбина я ца ойбуш а дӀадина долчу доӀан жоп луш хан яра хьан иза. Моццул доӀа дира ахь. Моццул кӀадвелира хьо. Хьайн хьолан мукъана, хьайн доьзална мукъана, хьайн дена-нанна мукъана, хьайн йиша-вешан мукъана, хьайн уллерчарна мукъана, гергарчарна мукъана. Моццул дира ахь и доӀа. Моццул кхечира хьан бала. Хьал жима тидаме эца дезаш, дала дезаш ду хьал. ТӀаккха и новкъахо маца хуьлуш ву? Новкъахо хьо ламаз дацдан йиш йолуш ахь арабаьккхина болу некъ, аса некъаца хьо новкъахо ву-кх. Ламаз дацдан йиш йолуш барамехь некъ арабаьккхина, Новкъа ваьлла вуй хьо, хӀинца ламаз дац дан йиш йолуш хьайн? Хьо ву-кх и новкъахо хӀинца. ХӀинца хьан хьолехь ду-кх иза ахь дина долу доӀанна жоп луш. Цундела писал ма йойла ахь, я мало ма йойла ахь, хьо новкъа масуза волу. Хьо хьайх новкъахо масуза хуьлу доӀа дарехь писал а, я мало а ма йойла ахь. Дойла ахь доӀа алсам, дойла ахь доӀа дуккханна а, хьайн гонна а, бусулбанех юкъарчу хӀуманна а.